بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам-маршал, къинхетам хуьлда бусулба вежарий, бусулба йижарий массарна. Боьхна болуш болу доьзал, вовшах къаьстина долуш долу хӀусамда, хӀусамнана а, тӀаккха оцу хӀусамдега ахь и хьайн хӀусамнана йитар бахьана хӀун ду? ХӀунда йитина ахь иза аьлла хьо, церан къамелехь ладогӀа дукхахболчу хӀусамдайша олуш дерг хӀун ду? Оцу шен хӀусамнана ша чуваьлча а, араваьлча а, ша йита, ша йита, ша Ӏийр яц, ша дӀагӀур ю, ша йитал бохуш, иза кхин саца а ца сецна, йитина ша иза олу. ТӀаккха хӀусамнанна шен хӀусамдега ша йита ала а, цуьнца ша шен бина болуш болу мах бохабе ала а, бусулба дино охьадехкина, тӀаккха некъаш ду, бехказлонаш, тӀаккха бахьанаш ду, тӀаккха иштта хӀусамдена а шен хӀусамненаца бина болуш болу мах бохаба а, и бохабе ала а, тӀаккха охьадехкина некъаш ду, бахьанаш ду, тӀаккха сакхташ ду. Нагахь санна и сакхт, и бахьана хьайн хӀусамненаца далахь, я хьайн хӀусамдеца далахь, хьо йита ала а, я хьайн хӀусамнана йита а, цуьнца бина болуш болу мах бохабе ала а, къедан тӀе вахана а, тӀаккха мичча вахана а, масала, бакъо ю хьан. Амма оцу бахьанех бахьана доцуш, тӀаккха оцу, тӀаккха некъашах цхьа а некъ боцуш, цхьа данне а доцуш долу хӀуманна тӀехула, цхьана хӀуманна оьгӀаз вахана я оьгӀаз яхана, цхьа хӀума юьхьара лаьцна, масала, шен хӀусамдега со йита, со йита, со дӀагӀур ю, со йитал бохуш йолуш йолу зуда, цуьнан болх кхераме бу чӀогӀа. Иза кхераме хилар элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أيما امرأة سألت زوجها طلاقها في غير ما بأس فحرام عليها رائحة الجنة». Милла йолуш йолу зуда, аьлла-кх элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, шен хӀусамдега цхьа бахьана доцуш, цхьа доцуш долчу хӀуманна, бусулба дино луш долуш долу, тӀаккха бакъо, хьайн хӀусамдега хьо йита ала, иштта хӀума а доцуш, масала, хьайна деш зе а доцуш, хьайна цхьа а тайпана беш эшам а боцуш, тӀаккха кӀезиг-мезиг долуш долчу хӀуманаш тӀехула, шен хӀусамдега ша йитал аьлла долу, аьлла, ша йитар дехна йолуш йолу хӀусамнана, боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна ялсамани хьожа, и хьожа кхетар Дала хьарам дийр ма ду цунна, боху. Кхечу хьадисехь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялсамани хьожа 40 шарахь ахь некъ бича хьо дӀакхочур волуш оццул генахь ялсамани хилчи, оццул генара кхетар йолуш ю аьлла ялсамани хьожа. 40 шарахь ахь некъ бича, масала, хьо дӀакхочур волуш генахь хьуна ялсамани ялахь, оццул хьо генахь волуш ялсамани хьожа кхетар йолуш ю. Веза сийлахь волуш волчу Дала ялсамани хьожа кхетар йолчарах а, ялсамани Дала хьанал йинчарах дойла вай. Цундела, лераме бусулба вежарий, бусулба йижарий, шаьш гергарло хӀуттуш, шаьш захало деш, тӀаккха шаьш и хӀунда деш ду? ТӀаккха шаьш хӀуттуш дерг гергарло дойла, и гергарло Далла гергахь сийлахь дойла, и гергарло хадор Далла гергахь сийсаз дойла, кхераме дойла, иза хаа деза. ТӀаккха данне доцуш долу, кӀезиг-мезиг доцуш долчу бахьанаш тӀехула, ас хьо йити, дӀайилли цӀа гӀо олу, масала, хӀусамда ву бохуш волчу стага. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала хьанал дина долуш долчу хӀуманех Далла уггар ца дезаш дерг хӀун ду аьлчи, хӀусамдас шен хӀусамнана йитар ду аьлла-кх. ТӀаккха оцу тайпана Далла иза дезаш доццушехь, шен цхьа а бахьана доцуш долчу хӀуманна тӀехула, шен хӀусамнене ас хьо йитина хьуна, хьо йитина хьуна, дӀайилла дӀа цӀа гӀо бохуш, лелаш болуш болу хӀусамдай бу бохуш болу нах. ТӀаккха цхьа а бахьана доцуш долчу хӀуманна тӀехула, со йитал, со йитал, со ахь йита ца йитахь, со хьоьгахь Ӏийр яц бохуш болуш болу зударий а, масала, церан болх доху чӀогӀа кхераме бу. Цундела шаьш деш долуш долу гергарло, иза лардан хаа деза, иза Далла гергахь сийлахь дойла хаа деза, гергарло хадор Далла гергахь, тӀаккха доху чӀогӀа къилехь дойла хаа деза. Сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала гергарлонаш хӀоттар лойла вайн массарна, къинхетаме волчу АллахӀ Дала гергарло хадорах лардойла вай. Веза сийлахь къинхетаме волуш волчу АллахӀ Дала бусулба нахаца, ийман долуш болчу нахаца гергарлонаш дойла вай, къинхетаме волчу АллахӀ Дала кхана догӀу долчу къематдийнахь Делан дуьхьа вовшашца гергарло лелийна болуш болчу нахах цхьаьна а тоьхна, цаьрца цхьаьна Дала декъал дойла вай. والحمد لله رب العالمين.